Sarah Beats. Expatriate, abi wetin be your name? You no dey hear word, abi? Until I use cigar touch your lips. Na you dem dey show about for Instagram. You dey go everywhere. You never sabi as you dey go. Your ransom go plenty today. And all your followers, all of them go pay your money. I laugh like laugh yatu. You never sabi anything. Who go pay money? Na you give them money, abi? Go their house, go collect money one by one. Call that Tunde head nut. Call am. Be like say something dey worry two of una head. Well, I go hungry o. I go hungry o. Wey get room for me, I go hungry o. I go food o. I go food o. Wetin dey do you? Keep quiet. Wetin dey do you? Be like say something dey worry your head. You wan make I shoot your neck? She what? Shame no dey catch you? Na so you take dey chop for outside. People wey you no know, na you dey say make dem give you food. Bros, 1 naira, they no go get 1 naira for me. If you talk anything for here, I go slap him. Talk again. I wan hungry, I wan eat o. Bros, let me slap am. Leave am. Hand for mine no good for woman body. Wetin be your name, babe? Slap am for me. This guy no know us. He no know us. Boss, now. Also, wey we kidnap Evans. Wetin dey pain me now? No because say you kidnap me dey pain me. Why you come kidnap me and Abino together? Of all people, na me and Abino you come see. Then you dey look for money. You dey look for 5 million, abi how many million? Which kind? You get 5 million, now you dey stay this kind place. Wetin dey do you? What? Know who dey follow talk? Call me Makanaki. I no dey vex o, I no like to dey vex. No vex me, I go shoot you. Why you think say this leg dey like this? I vex, I shoot myself for leg. Jesus! If I fit shoot myself, wetin cause me to shoot you? I go shoot your ear comot. Oh my God. Which kind nonsense be that? Na life you dey live, you vex, you shoot your leg for, you be mumu wey you shoot your leg for leg. I go use cigar burn your lips o. I no like am. You know, wait, you know people wey I know? Okay. Joe Biden, I know am. Bros Tunde na my uncle, if you don't know. Okay, you no know before. E shock you. E shock you. Davido na my guy. When he wan buy private jet, na me send money to where I go buy am come. Today, wetin be name? Don Jazzy, na my man. Shey you dey whine me ni? Abi something dey worry you? No dey whine my G-string. What? Brief for me, I call my Joe Biden. Plus. You wan call Joe Biden? Plus. Give me the number. Plus 0. Plus 0. Hey, you don finish. Call am like that. Oh, no. Which kind number be this? Plus 0. Ah. You no know say na president, say na Nigeria wey dey get long number. Everybody wey you know, na him make you call o, because your money go plenty. Omo, the number no dey go, they no dey pick, e no dey work. The phone don die be that. Give us another person number, bro. Come Don Jazzy. Make I go your contact, abi? Go contact. Okay. Don Baba J. Okay. Check out o. Don Baba J number no dey go. E no dey pick. Oh my God. E no dey pick. E dey create beat be that. Don Jazzy no pick. Say Don Jazzy na Yahoo boy wey dey say e no dey pick. You go say e no answer. He dey busy for inside studio be that. What? No worry, we go soon beat you up. Nonsense. Your mama. So, wetin you want make I do now? Call Davido. Obio! Baba. Ah. Obio no dey pick your call o. Obio no pick. That mean e dey settle with Burna Boy be that. E dey settle with Burna. I wonder o. We go see as e wan be today. We go burn you last last. Chai! You dey worry your head. Give us number, bro. Call my uncle. Who be your uncle? Na Tunde, Tunde Ednut. Ah, what? Tunde Headnut. Where the number dey? Go my contact now. Tunde Ednut. General staff. Ah. Tunde no pick your call o. Call am again. Wetin dey worry you? Ah. Tunde dey busy your call o. Baba dey busy your call. Hey. That mean e dey post the new skit be that. Wahala. Dey cry. That time wey you dey make mouth. Say which kind place be this? Chai! You never know anything. Never see anything. Oh, see. The leg is fine now. The leg is okay. O ò tí mọ kankan. You dey cry, you never know anything. You say you dey post skit. No worry, you go soon post your obituary. Something dey worry your head. Where these boys dem dey? Sniper! Is dead. Bomb! Where you dey? Come, come, come. Make una pack this guy, make una carry am comot here. Go put am under sun. Be like say something dey worry him head. Chai! Useless goat. Nonsense. You no dey trend for social media anyhow. You no get money. You no get money. Dem no pick him call. You dey get followers. Kò tí mọ kankan.